naka zegny conseil quoi sy faniriako zegny mba ho créateur d'emploi zay fa tsy demandeur d'emploi. Za ka fa nafaka baka de nitady hoe nagnontany am'zay ray aman-dreny ino raha tia ataonareo. De zay fa zegny hoe fa entrepreneuriat zay fa tagnatin'ny saigny Marie-Olivia avy amin'ny stylé par les jumelles no vahintsika satria magnamia setra ho antarona ny point carré ka ery Marie-Olivia izara ho antsika ny tontolo zegny ny misy azy. Point carré. Tonga satsika jiaby ny eto amin'ny point carré. Ny mahazatra antsika ny amin'ny point carré taloha dia magnamia setra antsika ho an'io tanora maro samihafa zegny eny managna talentany amin'ny lafiny mozika. Fa kanefa antsika jiaby samy mahasatra samy mahita fa maro koa ny tontolo zegny eny ahitantsika jeune zegny eny ataontsika hoe voafitsika jeune ka mba iresantsika ny eto amin'ny point carré. Ny anty dia miavaka amin'ny jiaby ny vahintsika eto satria nagnafatra tanora araiky zahay zegny eny azo lazaigna hoe ny amin'ny resaka fianaragna de io ihany koa ny resaka ataontsika hoe mpanjara fa tsorinay fa baka amin'ny page Facebook hoe stylé par les jumelles no nahaizanay izy ka nitadiavinay izy na dia izy volagna fa hoe za koa tsy de tia miboaboaka karakara fa nitambatambezigny. Merci aminao Marie-Olivia nagneky nifangasagna eto amin'ny point carré miarabanao. miakabanao Jean-Luc de miakaba ny ekipa rehetra ao ambadibadika eo de miakaba ny olona rehetra zay manaraka amin'ny page ny point carré. De tsy adino agnaty zay koa n'olo zegny eny magnaraka page ny stylé par les jumelles. Mety misy olo zegny eny ataontsika hoe mahay anao de reo mivolagna io izy fa mety misy olo koa zegny mazava ho azy reo zegny tsy mahay anao fa sambany io zegny nahitanao eto ary afantranao bebe kokoa. Ny atsidikoantsika elo hoe ny haiko ambarako antsika jiaby zegny eny am'zay dia ambagna rô io. Io ma tsy haiko araiky amba hely sa amba be na avy aminay eto fa izy no Marie-Olivia de araiky ambagna aminao Marie-Olivienne zegny izy zegny. De anao zegny zoko sa zanjy? Zanjy. Zanjy. D'accord. Izy moa zegny amintsika gasy araiky niboaka farany no Zanjy. araiky miboaka farany Araiky zanjy. miboaka voalohany zoky de araiky miboaka farany araiky miboaka voalohany zanjy de araiky miboaka farany zoky. Boaka farany zoky. Yeah. Toko za miboaka aloha boka za zoky tsy araiky bref entre parenthèse zegny. Ny araiky moa tsy io fa anao zegny no eto de anao no anay manta eto. Azoko ny anao niany. Ndao somary koragnitsika ilo izy koa hoe ho an'olo zegny mbola tsy mahafantatra volagno zegny hoe izy koa antoniagna mivantagna be azova Marie-Olivia zegny. Agnarako feno Kazafindranosy Marie-Olivia. De olona tsotra mbala mpianatra zay tompony sy tompon'ny page antsoina hoe stylé par les jumelles zay magnano resaka vente en ligne confection. De zay moa zegny fa elaela mipitranay teto. Nanomboka tamin'ny classe 6e zay de tonga mipetraka teto jusqu'à maintenant. De zay nianatra tao amin'ny isaka business school soko tantôt zay tamin'ny licence. Voa licence. Mbala mianatra sa fa voaly am'zay? Mbala mianatra mbala manohy master zay. Ouais. D'accord. Ikoragnitsika mihitsy zay terme raiky volanao teo resaka hoe business school jiaby teo koragnitsika baka io fa ndao am'zay ikoragnitsika voalohany ny raha zegny nahaizany anao ity page zegny eny hoe stylé par les jumelles ty. Ino no tonga fa hoe ndaotsika agnabiagna page azao nanagna idée anao sa i ravavinao? Zay roe. Zay mafa olo efa passionné resaka lamaody io. De moko moa zay ka fa afaka baka de nisafidy hoe ny fianarana andeha atao. De fa resaka entrepreneuriat io zegny zavatra tianay natao. De ny za passionné am'zay zay de hoe magnenka atomboka atsika amin'ny resaka ny vente en ligne confection tam'zegny. De zay nahatonga anay nanapa-kevitra hoe ndao aratsika zegny zavatrika hoe karakory fandehany raha ohatra ka atsika sady ampiseho atsika ny zavatra tiatsika, modèle atsika, ny créativité atsika am'le raha amin'ny domaine io. Efa tamin'ny 2000 nagnambiagna fanareo io? Tamin'ny à peu près fa firy taogno izy? 2 ans. 2 ans io izy. Yeah, 2020 à fin 2023 tagny. Izy koa mizaha io page io stylé par les jumelles io de hita izy volanao ty hoe resaka mode sy ny tany jiaby agnaty zao. De zay hoe midika hoe mba zava aminay manakory fandehany hoe zay micommande nareo magnano io sa hoe karakory fandehany hoe izy koa misy olo araiky izy mba ty hanagna lamaody zegny baka aminareo. Yeah, karaha ty zay fandehanany raha ataonay
zay publier sary na sary vazaha io na koa zay mirealiser zegny modèle ataony dispo de publier ny page-ny eo. De misy olo zay ka tia zigny magnano commande de ny commande-nay zay 2 à 3 jours karaha igny. De na koa ireo mandefa modèle zay tiandreo de zay mirealiser le izy ka zavatra vitanay. Karaha zay zavatra ataonay eo. Ah ouais. Yeah. De ny agnatin'izegny am'zegny amaha zegny hoe magnano création resaka mode maro samihafa zay, izy koa tena tia hagnano io tontolo resaka mode indrindra moa resaka hoe entrepreneuriat dika zegny tena tokony sarotiny sasa karaha koa agnisan'ny hoe base anagnana zo ankoatra ny fianarana baka fizahavanao izy. Non tsy tokony sarotiny satria maro zegny olo mbala tsy mahay karakory fandehany raha io. Anao nefa ka olo sarotiny anao tsy afaka agnazava amindreo hoe karaha ty. Misy boka olo zay mieritreritry hoe azon'zay publier sary vazaha de amberandreo hoe lamba fariny importé zay le izy nefa le izy zay publier fa hainay zay magnano modèle igny de zay zahirinay de zavainao amindreo hoe voalohany aloha le izy tsy lamba importé fa confection. Fa dikan'zegny hoe karaha sary igny fo ataonay de zavainay amindreo am'zegny hoe ohatra any amin'ny province zao de efa ty zegny misy fa misy procédure araigna zay nareo koa amin'ny province zay fa misy hoe ty atao kafa agny misy numéro de zao de fotoagna agnanaovagna izy livraison jiaby karaha zay. Fa magnaka ny vandy zay am'zay. Somary hipodiana koa resaka fianaragna volagninao teo igny de zay ve midika fa hoe aminao manokagna na samby andafy etsika zio ty azonao ilaigna fo hoe ianaragna raha io satria baka koa baka samby créer page Facebook atsika samy mahay ka ino am'zay ilagna fianaragna anaty raha karaha zegny. Ilaigna izy satria tam'zay nianatra zao mahay hoe kafa manangona raha baka anao magnano raha zay hainao hoe ty cliente ciblenao am'le zavatra atao. Fa misy zegny magnano nefa tsy magnanognano fo zegny hoe tsy alainy honogny zegny ino raha tian'ny clientendreo, ino raha tian'olo magnaraka zay karaha zay zegny zay olo stylé tendance maraka tendance zay raha nouveauté jiaby igny arakanay ao de fa hain'olo magnaraka zay karaha ty style-ndreo io ty maha izy rô ty raha tegna nihaindreo amy raha io karaha zay. Aza parenthèse hely parcours fianaragna teo anao vola hoe nianatra tamin'ny business school ino matao agnaty zegny mianatra magnano business? Mianatra business ampianarindreo io mbola ianaragna koa satria maro raha hita ao zay. Ah bon? Hana koa? Fokony fianaragna atao mihitsy. Ino am'zay ny ataontsika hoe ny objectif zegny tianareo atao satria araka fizavako izy zegny efa io le business ataonao amin'ny stylé par jumelle nefa mbola mianatra koa reo fotoagnan'izy io ty. En fait ino objectif angatsy efa sava am'zay fa managna io page Facebook io. Objectif anay zay mba hanagna marika anay manokana mihitsy mba hoe kafa tonga zay fotoagna zay mba manangana zavatra am'zay zay hoe par exemple baka anay ty mbala en ligne fo mbala tsisy showroom zegny na point de vente zay afaka zavan'olo hoe ty ny article anay fa mbala en ligne fo zegny objectif-nay zegny mba hanagna zavatra maventy zay amin'ny style par les jumelles na koa mba litaka zay mba magnavitra koa zegny entagna tsara ary baka any ivelany zegny karaha zay. Hitanao matetiky anareo nandeha l'ecole aby io tsy tiavanay anareo zay misy terme zay fampiasan'ireo Facebook ao hoe eto manao volagna marina so savandy antan'izay fa magnano business na tsisy vola. Izy aloha tsy maintsy ilaigna vola satria maro raha anao magnano raha tsy maintsy misy fond hely hoe na hely fo fa igny zegny arakaraka ny raha ampelatagnanao zegny raha ataonao fa ilaigna vola kafa manangana raha. Ah ouais? Izy koa am'zay tena fa misy vola am'zay tena fa miasa am'zay ino koa mbola agnaragna fianaragna bref fanovalenao teo fa teo kafe agnatin'izegny manao koa fa anao migérer le asa zegny anefa atao sy resaka fianaragna araka regninazy sy anao koa mbola andeha agny ivelany koa andeha noho ny fianaragna fo koa. Vu que zay fa olo aroe de samy managna tâche-nazy zegny amy page io ao zay karaha ataoko je ty za zegny responsable amy famaliagna MP de zoko zegny izy magnano publication raha mandamigny story mandamigny activité jiaby tokony ataonay amy pagenay karaha zegny de zay koa misy magnampy ambadimbadika agny ery livreranay mpanjaitranay magnampy zay aminazy fahaizana mandamigny fotoagna fo raha jiaby zay.
Ke io ve tsy mampavozo hoe an-tena jeune dedika am'zay resaka entrepreneuriat zay tsy mampavozo? Izy tsy mampavozo satria dadanay moa zay efa PDG société maromaro. De zay koa ary ampianariny mi-participer amy zavatra rehetra ataony. Fa hitanay zay lalina atao karakôry ka fa magnano raha de karakôry zavatra mety ho hita ao. Fa ny tegna nampavozo zay zegny teo amin'ny lafiny sosialy, le namana zegny. Misy namagna tsy tia magnaratsy raha ataonao, naman-dratsy. Le misaboter raha ataonao karaha igny. Maro hitanay, maro concurrence, maro namagna zegny karaha zegny. Fa tamy lafiny igny zay navozoanay fa tsy de tam'le niditry hoe ino raha be. Satria zegny ka fa magnano raha tsy maintsy hafa hainao. Somary tiako ampotso kely araka raha tsika miadana tsabeky. Anao iny nafaka baka anao bakao nianatra an'ino nagnaraka an'ino mama? Za ka fa nafaka baka de nitady hoe nagnontany am'zay ray aman-dreny ino raha tia ataonareo. De zay fa zegny hoe fa entreprenariat zay efa tagnatin'ny saigny hoe papa zay tianay karaha anao. Managna raha karaha société maro karaha anao. De ka fa zegny izy de izy ka moa izy tsara mampianatra business misy entreprenariat eto. De tagny am'zay zay nianatra. Sady maro azonay atao. Am'le ahafahanay mivoatra zegny hoentinay tsy ake fa hoentinay manangana raha tianay atao projet zay vinavinainay. Karaha zay. Ino am'zay koa fianarana mbola andeha ataonao tsy ela andeha andafy ty? Mbola andeha antrano ino koa? MBA. Ino koa izy zany? Affaires koa, administration des affaires. Management, administration des affaires. Ino koa ma ilana zay? Nazondiako nanao ty niany. Ino koa mbola ilana araiky zay koa? Ilaigna zegny amin'ny Anao koa fampianarana resaka business tary. Iaby ka. En master zegny plus développé kokoa zegny. Mahay maro fo raha tsy ake fa nagnanao zay ka fa niveau. Ah ouais? Ya. Nansaka teo vola hoe aleotsiko raha fa tiako manontaniagna hely fo. Aia tany agnarana fianarana araiky volanao zay? Maurice. Maurice. D'accord. De ny tiako idirako faramparany am'zegny, izy koa ataontsika hoe mba misy koragna satria ny raha hita ndraikindraiky zegny efa nivoatra ndraiky zo. Matetitety zegny izy koa resaka hoe asa nenene de lehilahy fo hita aminazy. Fa kanefa hita fa hoe atsika zegny atsika jeune, atsika malagasy, indrindra atsika baka avadry, atsika zegny mba misy mianatra koa atsika io. Ka ataoko hoe izy koa mba tiako mba amezanao hafatra manokana hely hoe ho an'ny tanora, indrindra tanora viavy am'ty resaka fiainana andalovantsika ty Olivia. Conseil ho an'ireo zay tiditra amin'ny Ia, surtout resaka entreprenariat. naka zegny conseil-ko sy faniriako zegny mba ho créateur d'emploi zay fa tsy demandeur d'emploi. Fa tsy mpangataka asa zay fa mpamono asa. Ino koa araiky zegny? Zay zegny terme hitanao zegny ilaigna entrepreneur tamy fianaragna tagny zay nampianarindreo zay. Créateur d'emploi, demandeur d'emploi karaha zay. Terme nianaranay. Créateur zegny araiky hoe antena mamorogno mihitsy nanao hoe karaha nataonay zegny amy style parler jumelle. Vao en ligne de mi-créer an'igny zay de mampiditra zavatra ataonay ao resaka vente sy ny tariny. De zay zegny faniriako sy conseil-ko zay ka fa misy raha passionné anareo de alefaso. Ka io boka mety mavozo mahita hoe fa maro entreprise mbiagna de mbola andeha hambiagna koa antena. Maro izy fa tsy ataonao sakina zegny. Fa matoa zegny misy ny eo maro le izy de magnino anao tsy ataonao koa. Samy olo amin'ny anjaranazy, samy olo amin'ny chancinazy. Fa mila atao fo raha ka fa vinavinainao tiako ty. Satria zay raha tian-tegna fo mitondra chance amy fiaignantegna. Karaha zegny. De nenazy zegny hoe oser sortir de votre zone de confort de mahaiza mangala mi-saisir opportunité amy fiaignana. Karaha zegny. Amy raha jiaby mivolagnintsika teo igny aminao manokagna, izy koa antena zegny managna objectif zegny amy fiainagna de ameza mot-clé telo edy zany ndesinao miatriky fiainagna Olivia. Voalohany aloha mila être patient. Tegna mila managna patience mihitsy amy fiainagna. Fa tsy maikamaika hoe za fa tiako farany agnabo ary. Fa mandeha par étape zay zavatra rehetra. De koa mila être sérieux amy fiainagna. Olona matotra sy olona sérieux de afarany am'zay zay fahatelo am'zay zegny mivinavina raha nieritreretinao. Raha eritreretinao ka fa magnano raha zay misy raha tianao takarigny zay objectifinao. De igny. Na raha impossible? Tsisy raha impossible zegny. Ah ouais. Fa aizika fô.
Merci aminao nagnamia fotoagna nikoragna teto amin'ny point carré magnategna zay agny afaka 5 taogna tsika mbola fanojo eto koa am'zay fotoagna zegny hoe vita ny fianaragna igny dia nanakôry nitony amin'ny objectif zegny igny tia gnatakarigny zay de mirary soa koa de mampamangy amin'ny kambagna amina manao volagna fa vita naka Jean-Luc agny volagna miambignanao comme point carré de ny hevitranao zay ho an'olo jiaby zegny any mizaha antsika amin'ny ankapobeny Olivia. Ya, misaotra anareo rehetra zay nanaraka an'ity fandaharagna ty de page-ny point carré. De ny hafatra ko zegny mividiana rano stylet par les jumelles fa nareo tsy ho déçu zegny amin'ny zavatra ataonay ao. Zay olo mahay raha tsara sy magnaboaka raha manjary ty. Io na lehilahy na magnangy vitanareo fo jiaby. Ya. D'accord, agnano commande koa an-tena. Merci beaucoup Olivia. Ya. Rary soa de sora ho antsika jiaby zegny niaraka taminay teto amin'ny point carré zay izy volagniko amintsika zay fa hoe maro ny tanora zegny ny amin'ny setra maro samihafa zegny ny misy izy amezantsika setra ihany koa ny eto amin'ny fandaragna antsika point carré ka dia mankasitrika ho antsika jiaby ho any magnaraka koa samby ao meva antsika jiaby.